Хүтүк кеһенен эфирга сахасыра информационный берей сүрүн сакалы таарыта кылгастык бүгүнгү бери доонан. Сахасыра этиэнне жоппон омук бир гөлеле хите үтө түмүктө акса юридип лицей бий тутуу тәүлага кирди. Нюрбакор атыгар бейди ыттар үйөрах кааларгар чугас мусталлар буне эленене долгутар. Дуаранчы китиллечилергер жохун белах, амман ахран хелегер уян саңа жете алынна. Бүгүн тыйха истибатын министерствотигер республика агрономнары мустан сири кыттөлөнү ырыттылар. Оголорго аттах мастер-класстар. Сахасирин атырдыбыт үс олимпиэс чыпчалгы таксыбыттыра тюрдан бехис сылынан Чурокчыдагы ого спортивный интернат оскулата. Үбүлүүнен бүгүн арас терехин болла. Сылы эргетчүле лир саюри теплица бүтэхи кочар тулага кирдем. Саңа блок эркинере сэндвич панелтан таңылдыбыт болан сыла хучу гэдик тутар. Очатугар отту короскота билля чыхтах. Үлене хамнаха коллегам Иван Яковлев тиен блисте. Кыхын болын сайын болын. Сырдах теплица тыгар урота хасилигилисите. Кытара буспут помидора хын Наталья Николаева бенедиенник сэрэдэ онна бэтин сэхсын бэхар. Итин сэрге хазда метрагат ие ухабыт умнахы бэхар отор. Инне гаматакка кутулубут у юнайя хагар болбакка сэбирдагар тарганар дир теплица улэхэтэ. Бэхи неделяга үстэ сбор хумиявыт. Онна күннерге бу аларан хэвердахтэр бэхавыт. Уратыта ден бу помидордар бир сыл курдук кэрэтэ юнайлар баллади. Олихин онна бир ромнастах. Теплиц жекенин курдук, элбек-элбек умнастахым болбатах. Уратыта бахам бева булайды. Саюри комплекска опция 15 теплица бәріттен бейхигер помидоры олардолар маны. Халюхеттер неделяға үсті помидор ахын комиялар. Оттан бейхиге үстер бөлек бүт түгені мүтчуту бата, онна жеттон помидоры сен көрігі бәрінің. Сайын тәлгіхәға бар теплица помидорттан тоқ да ұратыта соқ. Быйыл сайюри теплицаға баробаға ден баклажаны клубниканы онна береге үйіндерділер. Саңа сағалағын үшігей үйініні бердіғана салғы дал сықтыра. Маны сәрге бітәхі қалтта блогу үләға келдерділер. Ол блог әркенлері сэндвич панелтан таңылыбыт болан сылағы үшігей дик тұтар. Очатуар отты короскота билля чықтар денетелілер. Ол көрдір үтін сыл ұстата бәлетінен түхік өжістәғін бұхары ықтыра. Сэндвич панельтан тутулу теплицелер более экономный болохтах. В плане сылаган тутар, он на газ аяхтык расходтанар. Неделяга орсу хүлбе 5 тонна курдук тахсар, ну, минимум. А томат минимум где-то агас тонна курдук болор. Бехес сылын үләлер тәрілті үләтін Илдархан Айсен Николаев білісті. Кене сылы әргетчі үләлер теплица саға сирай тені жоппонамық бергел өләхетін үті өтімігі денетті. 2016 сыллаққа бірайық бұхытынан үләлән сағалабыт сайыры теплица білігін сылғар тұтынан 2-ген артығынша туынна оғыр отағын күйіқ үнәйіне атыға тахарар бөдің тәрілтіға көбіл ұйда. Сегодня осуществилась наша мечта. Город Якутск сейчас практически на 30% уже обеспечен собственными огурцами и томатами, благодаря тому, что круглогодичный комплекс «Саюри», первая экспериментальная теплица, из которого была введена еще в декабре 2016 года, вот сегодня он в том виде, каком он был задуман, завершен. Кырджы курут тустах теплица продукциета былжығық боллағына білеген үгіз мағағынтан бұл оққы сөп. Ити тәрілтен оран тахарыта биллел бәбітін тоғылур. Оттон бәйе аға қаған бағар күнді меннегес. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саға телевидениетті тулағы келлем. Якутия технопарка саңа үлеместетін тахарыға инновационны проекттер алоқтауыңы онна регион имиджын үрдетіге бастың сүрен болы ден. Илдархан Айсен Николаев технопарка онсыллағы үлетін түмігін тахарыға әтті. Бұ тәрілті көметінен көқті құтчат бизнес әргемдеті сайдар қықтаннылар. Бүгірмі күнге Сақасыра чақчы бүтін ұғы кілін айти кейіне болар. Сақас тартаптара Россия рыныгар номну сыналанан білеген таздой дугатақсар кемнері тереді. Бүгін технопарка 10 сылығар туғайын регионалны инновационны экосистема эволюция ден форум болла. Манна бұ салаға күттігістақ барыл ұстан берістевителілер келілер бүтімігінен республика экономиката сайдар сағақтырғар арас немалары тобыл оқтыра. Бұл маңдық форум тәрілілері ғытылдарақ, тұн самай әпті ақын ғаны бұд, тұғай тұрген тұн
цифровой трансформация кемигер, билген лопсай, экономика, цифровизация тегер, каянда тюй кюс болықтар, мұны форумны рытылдалдара, онытын улыстар кәлін кытылы тараме ардук күджістах, бу IT-центр тарелевет улыстаргар, аме мұны күрлілер бараныр, бу улыстағы IT-центрдар, улыс инағы цифровой трансформацияға, экономика, цифровизация тегер каяндағаны, аме тюй кюс үлігі тақтақтыр, IT-центрдар, онытын инекетін сайданнар, IT-сфераға әрбек специалистер ейтін тарамдар, ұлыстарға әме дұқот қалан IT-әйгеға әрбек специалистер бар болықтар әден бігер әлі әқпеді. Про консолидация Якутия ден ейдаға така ега бастықа Арктикатағы форум жақұскай ғыдылынна. Бұтарейін Арктикар кенегер оларын егеленне, тұз қықтарын онна профессиональный тағымдарын көте ғуге туғыланна. Профориентация салатын үйерақ сетемен бизнес әйгетін жарықтақ болу кейіндерін үлігеттіре тұрорылығыт сығылы сетегерге арас немалары табылдылар. Негеленнені қайдақ үрдік қамнастақ салаларға үлілетеге итиенне Арктика районларға үлілер компаниялар социальный петнестерін үрдетеге, онна онтында атыны сылтый вопростары көтіқтілер. Сүрін сұрук бір, бігеге тәуекаларынан бұл ғақа херінің чаттарын олған қамнастақ үліға тілеттілерге келірі тәкпіт. Онтан билдерин курдук улахан хамнастаак телетелер биҳақа промышленность кавалар, онун сүрүнян улу түтүү көрөбүтү. Эти бастыкта киһе болгонда бу тухайан артика түтүүр, артика улустарыгар. Учаттара биҳиги көрөбүтүнөн төхөкөлдөрүнөн саха херигер олорон, хака херигер үлүлөн калаларын курдук биҳиги төхөкөлдөрүнөн промышленность телетелерге үлөкилерик тапты. Республика общественная палататын пленарный муньяғын өлеті түміктенне. Бұйыл палата төріттемеді 10 сылын білетір. Оның үгістерейін бұ кәрі чекемген ананы ұтылынна. Үбілейдәқ пленарный муньяға правительствадтан муниципальный тәрелілерден общественный түмсүйлерден күтінналар. Бұ көрсеуі кемігер гражданска обсыстыва бегетіректі ақсайдыытын, бұла сонна обсыстыва бергөлілігідін. Оның тағынан бүтін дөйдудағы общественный палатаны күтті ықса 6 ғыдуынан ұрыттылар. Бүгінгі пленарный мүнеқанеттен беге 10 сыл үлі түмігін көрді бүт, үлі түміге әлбәк, өчігей, онтан оны бұл кәлін негілдерге, егейт негілдерге кәлінгі бұл әттіс сазывқа тұқ бұланын ақпытын кәпсетемінді оны бірге үлтімені көтті. Правительственный кетта, Ильдархан Пиалтатын кетта, Тенгелелен, Сорктарбден Туркардив, Титрордудун. Алроса компания Хотогулу Ленге Федеральный университет целевой фондатын капиталын 1 миллион салковайнан қаңатта. Алмағы ғостурбедің тәрілтті үссі мирнейдегі политехнической филиалы өйір, манна сылайы 5-6 миллион салковайы ұйтар. Алроса қарчыны университет тұз сыллағы бүлейінегер ұғар. Ол күрдік бұйыл ХИФУ политехнической институтын көгіләйінлерін ұлықтауынға ден 10 миллион салковайын ата. Университетка компания целевой капиталы 2-12 сыллағы ұлықтауыда. Ол кемтен үбінен толырыр. Капитал білінгі кәмейі 309 миллион салковайдағы. Онтан 2-16 сыллағы алроса 14 миллион салковайы ХИФУ кадрдарын тағымларын үрдетеге ден тұхай бұта. Региональный World Skills күрәхі хинен үйеғе білу техникумығар эксперттерге салаячыларға психологическай жырғы ұттылар. Ұйылға үйрәқтәғын көмөті ұйығыты кердейді. Тәрәйін сетегіләқті қағаргар үтіө сабыдығылақ болла. Үйәе білу техникумығар региональный World Skills күрәқа күтті бұд эксперттерге онына үйәе білу тәрелтелерін салаячыларғаранан ПАО АЯТЭ компания үлігеті Елена Папкова психологическай жырғы салаян ұтты. Ты кто такая? Почему я должен пересаживаться? А почему такое возможно могло произойти? Потому что когда-то он был мягким, его вот так вот по жизни пинали, в конце концов он психанул и сказал, знаете что, я больше не буду вестись на такие вещи. И он у себя вырастил еще один слой кокона, который не дал дальше. Вот такие. Вы отреагировали абсолютно спокойно, спасибо большое. Бұл жарыққа республика өт атын ұлыстарыттан көрекқа кәлбіт қамандылар салаячылары әмей күттіңі ұлылар. Олар өлірі қазынылар, үшілді күрдіған бәкке күтінілер, жақайып тағанан бардылар дағы құрықтар. Білейін, бәтпайдық бірі тұқты ұлған, тұқты претензия құқпын. Спасибо дейхін барым, бұл өлі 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 өлі
манегертлер, кирегертлер. Медицинская наука доктора Алексея Бриева Сахарович Кыттылах, он на улыс балы гатын главный браган солбиачилар Кыттылах, форсайсы севар бұдар. Он то бігай болуына бұ ойур бахардырын улынырыга ден темаға ойу тұх үйхәбілі лесничествотын лехеттіра он кытты бұттыра. Төрт күні бұға күрәқтерді сессияларда бары үндік тағымнақты қастылар. Юхәбілі тектің ұмысалалты таманлық ұлған тәрәхінлерге ұлыс қамтылақтық білімін өмітін көндірді. Еннекінде ұлған чемпионаттары ұйда тұрар көбілім. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саха телевидениеті, Юхәбілі. Аспыт күн тұрғынан республикаға сүз ағуын үскеге коронавирусты ата. Үл жатшақ санын көрдіруті ағыйыр, қолыбыражы құсқайға сәтті оң үз, нерінгіреге сүрбе бір, алданға оң ағыз, сұнтарға оң бір, мен қаңласқа оң нүкеге ғырыйда. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вчера на оперативном штабе у главы Республики Саха-Якутия был принят план по противодействию новым этапам работы в новогодние праздники и, соответственно, непосредственно план действия по противодействию новому штамму коронавирусной инфекции. Соответствующую мобилизацию осуществляют как учреждения здравоохранения, так и управление Роспотребнадзором, в связи с чем обращаем ваше внимание на выбор своих передвижений, связанных в новогодние праздники, в каникулярное время, для того, чтобы сохранить в том числе собственное здоровье с соблюдением санитарно, прежде всего посредством соблюдения санитарно-эпидемиологических норм. Республикадағы клиническая балыға реанимация, анестезиология, онна интенсивная терапия отделения тігар ғырыға қақсана сыйы атчан хер. Күн бүгін отут койка месте бар боллана, онна сүрбе кейсетар, онтон балтырағы янарат түгер түрдін кемтемеде. Брастар әтелерінен ғыры долгуна сыйы намырата, олар әрі коронавирус саңа омикрон көрінгер білімнен ибарар. Ғыры қақтары көрі исти, ағаты, МТХ-ін бары дебілге олығыраның холлар. Күніс ағыс жасында дейбіт, кейхәңе түтігер 16 жасында дейбіт, красный зона 16 жасы жауталыру. Пациенттар өксілері істерге қыталылар, 16 жасы непрерывна сұтқаға. Икілі жасы неналылар, көксілері массаж дейбіт, оны сүрінілебіт, оттан пациенттар кітті көтсетәйін, оны бірасып бітінен назначение толығына. Бейде сылжары ұтқы қалғата білеген қанна да сытытық тұрар. Аны тұран бойға ұттар кейеға сабат үйер төбелтелер қазыда түгіл қатыланына. Нюрбаға бар балығыняны Роман Савинов біленерер. Нюрба қоратығыр маннық қарттығына кейіні соқтыр бәт болла. Қас күн ақсын бейде сылжары ұттар ұрғаған мұстан қораты бергіна кәрінәділер. Сорығыр жонғы сабат үйерді түгендері балылар. Кейі соғыра дейін бұл ұттар ағуын тоғуын бұрығынлара итчілі ақтар. Бейгін ұлу сүрдінен ұт ақсанын ағы бара тұрар. Бүгінгі күнге именно то, эмхакасты бутын, то, вакцина, то, медикамент, реактив, хакасты бутын, учетно бутын на лах мероприятие. Он то вынем бюн, кунем балан холовор, бунюр бакоратыгар, тюсюс, хеттонча, то, ит, регистрация ланна, ден бар, холовор, хюбеки холга кире битер, бакорат нюр бакине, а так нюр бакине, улускина онглатурор, где-то примерно тынча, тюс, тен такка, ит. Ердебіл бұғытынан ұт сыпқа дұу варьерға дұсытықтақ. Маны контроллан, қуарат салалтата ветеринария етеніне изжел өләхеттері адырығынан сылджан бір-бір керілілер, сорғыр қағайыттары әппетінеске тәрдалар. Оларын жәлі ғыттар ақсанлара ағая бат. Сокуын ердебілінен бәдде сылджар ұты жаттан дұу, ұтан дұу өлірір бабуылақ. Аны туран тұтанылан питомника қайыр әме туспай дебілілік. Сокуын қарағынан ұты күхін өттігер сылас жеға тұтылуықтақ. Аны маннық питомник нүрбалуығығар бірді суақ. Аспидига мене улахамуня полбута, улус уровенігар, он протокол так бута, он багарна лулута, міжпосіленческий питомник району уровеня Тельдіаді. Улчасіт нам біге холовара адміністрація, он біє сотка сір бухамбет дивит, он на улус кометнен ветеринарія республіка комета, он на муспальне образування на бедре киттіганнар, киттіганнар гайнар тутулдар питомник Тельдіхтахтян. Отчоғына бұл үшілдінен бір оператор бар болар, үтінен жәріктіндар. Ол бұл нәйелектер дағыны, бұл нүрбі қоратадағыны
заявки ведьдахтерна киллер туталдар, он на ителлер, ол типизация моралдар, он на бары процедуру на уровне брано, это курор харайер телте булухта. Сарсырдах сын юрбакорат осколаларынна толору ыт бу үксөдәрә итчеләрен батыган кәлбитәттәр. Жиңа джекыллахтар бары ирдебили тутуган ыттарын ителлері болар. Кағызда сылын кайтар батаққы халға тосту улары еті. Одырын жоңға кутталу уэскетен бейдес лыжар ыттарық саннара атчықтағар эбелле турар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахателі Виднеті, Нюрба. Саңа джейджолло қолуғы түстуен. Бүгін бүлік оратығар түрдон 5 ғыл қарбақ тұрқта жеттен көхі программанан саңа джейлерін күлістерін үрілің бұғыға тұттылар. Бүлілі ұғар қарбақ жеттен көхірі программа 2013 ұлақтан үлелі әбіді. Онуға бүгінгі дейрі ұрыйонға барытта 5613 ғыл саңа джейленіне. Қарбақ жеттен көхірі программатынан бүлілі ұғар 2 неманнан үлелі әсіл жауыд. Басытан тұран көхөтчі жан саңа жені ұлар әбітірі кейінен әрге жетін онуғар қарчынан төлебірі ұлын әп. Төлебір оңғылдарғар жеға айына зәйвеліне құрияр, онын анал тәрілтаға қарбақ жетін алаттарар. Ол құрдық бүгінгі тұрғынан бігі ұспытығар хүйбағы сығылманлық өңіннен туғынан олырыр. Онтын же санатығар тоқтау тоққа білі ұлығығар 1 квадратный метрі 4-5-тен 5-14 түхінчаға жері хын алыныр. Білі ұлығын салалтата кетігінші 19 сылаққа қарбақ жеттен көхірі программаға 2 тас мәндеменнәк сүрбі үсті квартиралар жерлер проекттарын көміскен үбіләхіні сетеспіті. Ол түмігер бүгін білі ұратығар 4-5 ғыл саңа жерлеріттен күлістерін тұттылар. Я виняю на устендал геокюпипит букюню, билигин сатуру емкеле на джевенце чуть курепт. Он это букюнь тен лентриер бутын, хай дахон урок бутын току дына хэджи бут, анагас кыгы уан бейс чихлады гарлды, этэнгэ кюхэн келехпит. Толуру хачылыла джейлери сигма хачақтамы тәрілті кылгас кәмігер качыстывалақтық тутан бүтерді. Береметігер туттаран бүгін әлбәқ кейіні өртті саңа жылға саңа жолу бәліқтәді. Манна әбен әттәқі аны 2-түхінші сүрбі 5 сылға дейрі әбі 104-дөңіз ғыл қарбақ жеттен көхірі программаннан саңа желенеға. Анна Васильева, Сахатель Веденета, Бүлі. Бүгін аммал ұғын, амман ақыран әлігер сәтті 15 местелі саңа оғы ұянын таз жеті үйірілі бұғығарылынна. Ұян тұтута демография националны бұрайық черчетінен баран, ұлық тоқтырғы саңа жылы күрсі жоғын біләнін болдан. Лия Яковлева сырдатар. Аман ақыран әйлеген дөрәнчік оғы ұяның түгінші тағы сүйесеттуын 2 сыллағы тұтылы бүджеті әргерен қарбақ тұрықты ақтырғы керсен бұ сыллар ұсыта қазды сірінен көхін үлілі әті. Онын бұ саңы ұяң үліға керер күнін бары да олыз долгүйе көйттілер. Бұл бігі өр сылдығы көйтілі әрсінатамыстығы Үйттен ұлық бұтынша, ағыса ғырдылы, онына бұл программы бір үйме бір сүйін ұратытайын үйелер әдді үйелері тақсықтырынша. Саңы ұяңы оғыс айдарығар бұрыс ұлығы бұрыта бар болы. Ол құрдық жарықтынар сағалылар, анығырды білге петтір мебел, оғыны сайынларар арылжытар әнюрдар. Манна бұрытығыр оғылар олыс үрділер. Тұтуыны инвестиционы тұту фирматын сақағынан Ярус қатшықтамы депетіністі әқтірілді сүрінләді. Бұл бекен ата почти 2-3 миллионға болан тағасыда. Ринкай бат 3-9 миллионды. Балқыра ұстатар тұттуыд. Декабр еге кредит ұлан барамыд. Зимнегінен бартын малын. Төкен дөйін тағарғы материалларын мебелін ұрылың етін ең бартын Ағастан ағалан. Бартын мұны қарқасына, полностью бартын мұны бетонын мұны тұққа, жылап тұрырымын бартын мұны құпып өті. Шебінен бетонын арба тұрым барды, тиялар бартын месетгері құтылын. Кесті қарқасынан да көріп, деді көтік. Бұл сылғыр ұста ғуян экологическе қайысқаны тұтыман оғыларға түрәбі дөйділерін сирен ұғытын күйілерін ченчейге, айылғадан қырысферге өгі сүлені ұттылар. Еннекетін саңа жиелерігер тұнақ мұнлықтарын сөргідер, күйілерін әлбәтер бағылақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахатели Бейнеті, Амма. Сирен ұруға онына онтон үйдіңі құмы үйгі қығалғалар етеніне келер сылағы сұруқтар қайдақтары. Бүгін тұғы қайыстыватын министерстветігер республика агрономнары мұстан сирек ұтта үлінер ұттылар. Екатерина Мосова салғыр.
Сирикытта жирелер жоңу қодуға қатачы қатан бағына кубарычы куран бұйылғы уапсай үйіні ұрыққуға бұдан тейбеді. Бұдығынан республика агрономнара мұнняққа әтен тұғынан тұран келер өттін тұрымнатылар. Усалдан бұрдығы хар үсқа айыствата сақа ұшу олайдыра айбыт, бастың суартақ сиемені олардырыры болан кем куранағы куспатылар. Ортотынан гектартан сеттері тонна сәлейінеі әбейі қомуйбіттірі. Онтын оғыру тағығар қортопыға қата кейін мұымат үйінуде болбыда. Туханнағынан тұғынша сәтті үз ауыған, итенне ағыз сүй сәтті он тоннаны ұлбіттірі. Итегінан баран оны қағаны ұру күхалғата көйтара илік. Құттықты қарай ақылан езіше, жәндат қылаттыр, жүрден мәлтоқтыр. Тұл ұспытыр бір сұғаттың әлегер бұхетті оны салдығы тұлы ұршақының шылақтыры. Оныптың бұл келер ұлға үлдар қамыт жүрден үшеті білейіні көрін үрдеден бұл жәндат қылат, ұршақының сұты тұты бар үбілейін көрі құрттықтен бұл істебіт. Оныптың бұл келер ұлға қатыр бұл проблемалақ қырынышеті оғылықтарға тілеттен қатыр бізді тұтуының ұйдалдары болдырден. Үйін-үйіні төрік жыл қағаны сирі таңастағын техниканан оғырдуынан қатшылы қайыдыл ұсқа бапростар мәйгін алылар. Қаңылыс лұғығар келер сылғы тұйқа айыстуатығар үбілейіне әбен сүйлбі мүлігенге тиепді біттер. Ол егер сорғын дұлғаны талағы астаран бірағылыбыт бағыналары сөргітерге тұттуақтырам. Офсайынан қаңыласқа ағыз тұғыншыттан тақса бағына сере барыттан, білген дағына екі тұғыншыттан тақса ғатығар тұғыда үйіндер бәттір. Қата күрмі производства тосқылығар кейірсен бір серге тепсәңіне бәттір. Ұлыс бұтыр бұлғаны күрмі производства программы төлелер. Оның бұлғаны бі қайсылар бұд хүрбетші техника бұйылылар. Ол күрдік 19 навесной техника, оның бір ұлған тракторылылар. Онна 200-тен тақса гектар басын өрлене барды. 4-5 километр күрдік күрең орды ұтанын. Бағыны сірі күрелеға бүтейде адуы онына кім қағайын болыра, дөй үйіні қомылдыра білген оны барытын агрономнар күмағығыры түсіргелдар білетін әлдір. Анкелер сұлтан бағыны тұғынан бары сібедене бір кәлімдейікке үрлітші көстеуқтияқ. Олы бітір кнопканы баттатын әрі бағына кадастровай нөмеріттен сағалан бұрғыр туақ еңемтелек әттік ағаяға қандық оғырду күтілу бұта білдіяқтайық. Онтын үлені қамнаға ұллаққа үйінер сұл сұрықтыра мандық болар. Құрдық үйтін бұланын, құрттықы бұланын, оғыртағын бұланын түйірін, оны бардың толары сұлда құрықта Оттағынға бұйылғы құдық тәрәхінің ақ боламыз, үшігеді тағысты бұтты оңғының бұны әйіліші құран болу деген олген сұныен көрі, әддеттен көрі білімден үйлеті барын ады деген кәпшеті бар атырады. Маны тәне оғырдуыны ғана үғы сиеметін қойтаппаққа кемгер ағалы солталақ. Олген агрономнар туғанақ тәрілді салаячыларын күтті көрсен, күғалғаларын көтіқтілер, атақ тәпсен оларын жүйлестілер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Мандарусы бүлейдәқ сағығар анамыд боксаға республикатағы турнир кайлақтыра біленілер. Борис Неустроев сәтті 15 сағығар анамыд турнирға кетінші 6-та, кетінші сәтті салақы төребет бүйінші спортсмен, сәтті ұстан оңына кейін қорат үз спортивны сколаларыттан күтінілер. Мәтәлігін 12 яғынға құрақтестілер, кайлақтар біріз бұғытнан Мандарус ұйылайчыларыттан сақа бұғағын тұттылар. Тәрейетчілер бұ турниры үгесің ұрықпыдден бұланылар. Бұл құрақты түмегінен тренердер бәлергер назымет құлықтан әбі болаттары, күттатшылары. Антон Беремет күттатшы механалар Лети Ази онюға күттара олық, аны сылғы олық, Владивостокқа оларын ғорға. Болаттар олық, тұқтары олық ше бәлімнері. Бұл әр бағайы, хүнденан барын, әр бағайы құрақты екі түвақығын кабиттері көстір. Бары олыс үшігей тұқтар білімні әқтір, онына білікі егі жылырды әқтір. Бүгін сақа серенаторды бұд үз олимпиез чемпчалғатық сұбыттыра тердім бәйіз сыла. Әтенне ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркин атынан чүріпчетағы оғы спортивны интернат осқолата түріттемете бүйін бес сылын толылан.
Бүгін оскола опытта құчуталлара оғолырғы интерехіне интегрированный уроктары мастер-класстары ұттылар. Бұ сақаны ар сарға атырды бұт ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркин онна, кені такаян тағар бұт ұлу бөстерін Роман Дмитриев, Павел Пенигин, Александр Иванов тұстарынан білейлерін қыңыттылар. Үйрілеқ тәрәңе оғы спордың сайдытығар тұз қылаттарын келдер бүт үті үлі тұттардылар. Бу биен бесел усулак туратыгар үгүсөт бак тегес колаттан тустуктар аны кытта олимпиада геройдары үчү жыл он жыл кыйлага доочтарга андай ду чемпиондорго нарасмеседер үгүсөт бак ычаттар сүйрүүгө аны кытта волейболга спорт араш көрүнөргө итилден тагыстылар. Бу биен бесел усулак туратыгар беги кен туттар улу тренер Дмитрий Коркин ийбит оны кини сагалабы жылыта күн бүгүн улан камдан келди. Бучаска таксар сонун модеде курдук этеңге болон аныңызга фирдерге көрсөк кадери.